one day or a day, no manatraga no madi, Manipur, Maitra Baksidagi, Maru Pangna Kuki, Amadi Maite was singer of Pokudingmak, Maru Pangna Manganba, Mutat Pivese, Arambai Tengolgi, Lengro Pandamli. Iluching Purel, now Purawan Bukuman, Punamak, Tupsin Zaraga, Nasi Toramas, the Lengvira Klibapai, Punamaku, Ikok no Kurum Zabagaloina Nikai Kuna Butchari, Amadi Lamdam Sibukun Bidiba, Ibudo Vivendobu, Ikok no Kurjari. Yamna Pajare, Yamna Nungare, Masi Masinka and a Yam Dragasu, Atoba, Noi Meam Tolotara, Masigi, Lanzang, Kuki, illegal immigrants, Mapadagi Changapa, Minai Naitang, Maitegi, maintaining Tosingi, Minai Naitang or Ambadumba, Menman Tadava, Masagi Horakong Gandava, Masagi Marwan Laitava, Masagi Mazati, Menmanam Tadava. Adugum laba sara ngara mira mathong marong khang daba jiba jingduna ngasidi sahi lising manga hena lerklaba maitei India poktringai dagi hana Bharat poktringai dagi hana laitringai dagi hana Manipur kanglei pak haiba Maitra bak haina sukormi asigum laba leibak se poktuna leram laba sahi lising manga hena leram laba thona paraba ipa ipu kayana iking masadagi chentharaga awalan kayama awawa bayok nakraba British land ke amawa mayok na kraba adugi matungda sahi taret khuntak tuna jungle da umang wamang da chenuna lotuna lairo matungda maitei khajikaktang thauna pharawa maitei khajikaktang lehobuduna ngasidi amuk nakoi khoi amuk pokpirak tuna chada nogdarak tuna ngasidi kanglei pak Maitra bak sida pokpiram ba ke agi matik akoi larok phabano aduna matam changa chuchangna one day or a day no manatraga no madi Manipur Maitra bak sidagi Maru Pangna Kuki, Amadi Maite was singer of Pokudingmak, Maru Pangna Manganba, Mutat Pivese, Arambai Tengolgi, Lengro Pandamli. Aduna Uzik, Kuki Gumba, Karisu Laitava, Menman Tadava, Yang Badasu Mi Mandava, Videt Saksa Mathong Marum Kangdava, Saksa Yudtak Menman Tadava, Taksi Kasi Laitava. Maku, Mapan, Matai, Matong Maram Kangdava, Asigumba Kanglup Sina, Aikoi Gateng Navada, Aikoi Toina, Waga Davalite, Toina Mipai Oide, Tawadabu, Kuki Maninga Kanagumba, a Chauba for Samana, Lep Kibana Maram Morga, Lai Kibana Maram Morga, Nasi Maitaina Kuki, Mutatpada, Akoi Matam Ketang Lobani, Ketang Kuro Tangani, Adubo, Ibu Patang Bagi Sadano Dangaptani, Suksoi Soidana, Akoi no Manatraga Nomade. Akoi Kuki Maiti wa pigini aduna akoi Maiti kayang kuina akoi sumaina leigini awang da sekmai lanbe adre sekmai yek mathang na kanglatung bi hadana Nepali khun namale hai riba Nepali khun lase husi Kuki na dominate toksala leigre Maiti na dominate tawbungam de kanglatung bi gi forest gate gi hek mathang da highway da leidiba thongjaw do madu gi thong du hek lanthok kiba kangbu ningasi awang lom da kagra ga mi nipan sure manga kam tun hat kiba Kuki militant mathong marom khang da basing jina